Salam alaikum, Azulfilawen. Bonjour, bonsoir. Loman Krau Aymofirus, la suite de la microbio. Bidon et Dala, je pense que je vais vous dire tout ce qui est nécessaire pour la journée. Le mohem. Le bidon, Aymofirus, qui m'a le virus est là, c'est un bacille gram négatif. D'accord? Très bien. Les Haemophilus sont des bacilles, de petits bacilles, je dis bien de petits bacilles à gram négatif. Wesh, je vous dis, aéro, anaérobie, facultatif. Mais ce qui m'a le cours, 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 le المهم لكن تشوف البروسيلا كل نقولوا ني سبويلاسيون ني كابسول ني موبيليتي صح ولا ماشي صح فوالا اما لا ايموفيليس ثاني ما كان لا موبيليتي لا سبور داكور ايموبيل ايموبيل نون سبويلي واحد يقول لي اولي كابسول اه هنا نقول لك لا كابسول سي تو دي بان لا سوش اذا كانت لا سوش الي فيرولونت راح تكون كابسولي سينو قادر تكون تضر الانسان كما حين نشوفو هنا في لي زادولت تضرهم بس ما تكونش كابسولي مي لي سوش فريمون لي يكونوا فيرولونت ويضروا ويتوشوا بنادم بزاف يكونوا كابسولي سي بون تفهمنا هاي لا سول ديفيرونس باغ اكزومبل هاي دوكا ديجا قبل ما نبداو رانا عارفين دو ديفيرونس بارابور لبروسيلا لبروسيلا ايروبي ستريكت وهذه ايرو ايرو ان ايروبي فاكولتاتيف لبروسيلا ما فيهاش كاع لي كابسول هذه فيهم فيهم لي كابسول سي تو ديبون لي سوج تري بيان بليزيور ايموفيلوس سون باتوجين بور لا برينسيبال تاعهم كاع جدهم الكبير ايموفيلوس انفلونزا تري بيان واش هذا هو واش هذا ايموفيلوس انفلونزا هذا واش هو هذا هذا لا باكتيري اللي اكزيج دو فاكتور دونك نهضروا عليهم اللي اكزيج دو فاكتور داكور اللي كيما نكونوا نهضروا عليهم لي فاكتور تاع الناد لي فاكتور تاع الفاكتور ناد ناد نقولو 5 ولا نقولو الكونزيم كونزيم أ داكور ولا كاين ليمين داكور ليمين 10 فاكتور 10 ولا كونزيم هم كاع لي زانتر interpellation de enzyme 2 d'accord هذا c'est le enzyme تاع لي ديزيدروجيناز هذا il est spécifique تاع les voies respiratoires le facteur 2 هذا enzyme des enzymes de la chaîne respiratoire cytochrome catalase peroxydase d'accord هذا تاع enzyme des déshydrogénases وهذا تاع لي enzymes تاع la chaîne respiratoire plus que ça ma cache qui fâche les idées de l'homme à demain ma gare wesh عندك زيادة برك bref النات كي نقولو النات نيكليوتيد ها هي كيما قال نيك نيكوت بلوتو نيكوتيناميد نيكوتيناميد ادينين دي نيكليوتيد داكور هاي لابريفياسيون تاعو وشي زيادة في اليمين عندك اون كومبينيزون تاع une molécule de la protoporphyrine ou un atome de fer d'accord c'est la combinaison protoporphyrine avec le fer d'accord c'est ce qui est l'imine le mohim زيادة التالية سيكو هذا ثيرمو شوفوا كونسونتريو بيان هنا ثيرمو لابيل هذا الي ثيرمو ستابل هذا الي ثيرمو
Oh, thermostable. Voilà. شدوني مليح هذا العصير على التمبيراتور راهي نحتاجوها. فوالا كيف قلت لكم نحتاجوا على العصير على التمبيراتور فاش نحتاجوها. شوفوا مليح لي ميليو اللي يكونوا كونفينابل باش نخدموا فيهم الايموفيلوس باش نيزوليو فيهم هاد البكتيري doivent contenir selon les espèces soit le facteur 5 ou les 10 ou la, les deux en parallèle. Mais le mohim tiana hada hemophilus influenza yishaqhom les deux mel akhar yishaqhom les zouj. La base ta li milieu yak njibouha min ugilose ordinaire, d'accord. هذيك لاجيلوس اوردينا راح نريشيوها بلي فاكتور تاعنا نعيطو لي فاكتور دو كرواسونس داكور. لو سون فري نقرا لنا جوست لو باراغراف باش واحد يشد لو كور في اون تيت اي بوي جيكسبيك. لو سون فري نو كونفيان با كا لو فاكتور 5 انتراغلوبولار نو ديفيز با دون لو ميليو اي سورتو باسكو لو سون كونتيان اون ناداز. Le sang chauffé à 75 degrés Celsius, ou là le sang cuit, apporte les facteurs 5 et 10. L'hémine est thermostable et la nadase est détruite à cette température. Le chauffage doit cependant être modéré car le nad ne résiste pas au-delà de 100 degrés Celsius. Il y a trois idées différentes. Il y a le sang frais, il y a le nad ou l'hémine, mais je me fiche, normal, il y a le blâche. بصح فيه واحد الرونزيم الناداز فيه الناداز هذا الناداز راح تيغرادي لنا لو ناد و بار كونسيكون الفاكتور الايموفيلوس انفلونزا ما يلقاش روحو يسحق لي دو فاكتور اون باراليل ماشي واحد واحد كاين واحد ما كاش طري بيان سما هنايا راح نيليميني لو سون فري نروحو لو سون شوفي بالعربيه لو سون كويت ا 75 دوغري سيلسيوس فيه لو دو فاكتور تقول لي ايوا هنايا ثاني الناداز الناداز فيه ثاني الناداز ها غير لو سون غير لو سون واه فيه الناداز بصح لو فات يكون كوي راح هذيك الناداز سورا ديغرادي جوستومون الناداز ديغرادي يسمى اليمين كاين والناداز والناد كاين سي بون باسكو علاه اليمين الي ثيرموستابل فهمنا في الفري راهي ديت راهي الاخر ايه فوالا اليمين اي ثيرموستابل واش تخاف على لا على لا على لا على الناد على الناد الناد هنايا في لو سون فري انا قلنا الناداز تاعنا الناداز تقديرها صراحه بلا كاع بلا كاع طومبيراتور هنايا في لو سون كوي 75 دوغري ملي حالها راح ديغرادي واش ديغرادي ديغرادي الناداز اللي تكسر لنا الناد طري بيان justement باش نلحقوا لا تروازيام اي لا ايدي هذه الناداز ما لازمش شغل بلوتو هذا الناد تريزيست ا اون سيرتان تمبيراتور داكور هذا الناد تاع لو فاكتور هذا في 75 دوغري سيلسيوس ما توشيناش مي بصح ماشي ندير لك لا سون كويت نسخن الدم تاعي حتى 100 دوغري سيلسيوس ونقول عندي ناد هنا لو ناد الي ثيرمولابيل انا قلت لكم شدوا الناد الي ثيرمولابيل والايمين الي ثيرموستابل صح الناد مادامو ثيرمولابيل 75 دوغري سيلسيوس سي بون انا واش راه نقول لك بلي ما تزيدش لا تمبيراتور بزاف ما تطلعهاش او ديلا 200 دوغري سيلسيوس ما تطلعليش فوق 100 درجه جا مئويه زيد رابيدمون انا راه يضلك بلي تجيب اون كولتور بيغ داكور تسحق اون بواط دو جيلوز ديتريتيف داكور هادي على سورفاس انا بغيت اكسبليكيها ليه جيب لا بواط دو بيتري تاعك داكور جيب لا بواط دو بيتري تاعك هاي جيلوز نوتريتيف هادي هي جيلوز نوتريتيف تاعك داكور لا كولتور بور تاعك لا كولتور تاع اللي درتها اللي تكون ديجا بريباري اللي سين كولتور بور داكور
À la surface, on dépose des disques de papilles bivalves imprégnés de facteurs. Les papilles bivalves, Caliphium 10, Caliphium 5, Caliphium 5 ou 10 en parallèle. La fin, هذا Haemophilus influenza, il va cultiver ou il va se développer et la surface de هذا papier buvard. هذه هي l'explication de هذا. كيف نعرف هذا le phénomène de satellitisme. Phénomène. Je sais pas est-ce que vous arrivez à voir phénomène. D'accord, de satellitisme. D'accord, de satellitisme. Le phénomène de satellitisme, où est-ce que c'est? La bactérie est la Staphylococcus. Staphylococcus aureus. Déjà, mais on va prochainement faire le cours terme. Et le moyen. Staphylococcus aureus, c'est une bactérie productrice d'une grande quantité de NAD. Déjà, le fait qu'elle produit du NAD, elle fait un mlèh. D'accord. هنايا بالعربيه ما دامها دير لي une grande quantité de NAD. معناتها la culture elle sera possible sur son frais. Alors, هذيك النادات راح تاكل لي الناد تاع السون فري بصح هذا ستافيلوكوكوس راح يجي هنايا. اكسبليكيها بيان. هاي الاخر تاعك تجي هذه العفسة تاع ستافيلوكوكوس هذه قال هنا اون فا ديبوزي لا باكتيري تاع الستاف تاعنا هنا. بريف لو فاكتور 10 ولا لو فاكتور 5 راه ميدور طري بيان. بصح حنا واش قلنا تجي هذيك لنا هذه تاع ستافيلوكوكوس ستاف تجي هذيك الناد تجي هذيك الناداز تجي هذاك الناداز واش دير لنا ار فا ديغادي لو 5 هذا داكور دي ستافيلوكوكوس هذه اللي راح تبرودوي لنا 5 سما بالعربيه مادام الايمين كامل في كامل لا سيرفاس وهذا ستافيلوكوكوس تبرودوي لنا الناد في لا سيرفاس هذه سما لا كولتور ترى لنا هنايا لا يطول هذا الفينومين تاع الساتليتيزم غير هذا الكوتي داكور. دايور هنا بلاصه اللي تحبها راح يكون فيها نتاع اكت بريسي البلاصه اللي راح تكون فيها لا كولتور تاعك داكور. شباب اسكن باور هاو اكسبليكي اللي ما فهمهاش بغاف اللي حاب يقرا اللي اسيست الكور راح يتفكرها رابيدمون. Je sais pas est-ce que vous arrivez à suivre ici. Ah oui, Staphylococcus. Ah la culture d'Akminsara. Ah c'est un gélose au son frais. Quand il est immune normal, je boule l'hémophilus. Et là, il dit la culture d'Anna, puisqu'elle est nade théocléto-nadaz. Il dit le nade de Staphylococcus. Il est clos. C'est bon, pas plus simple que ça. نروح الهيموفيلوس انفلونزا نهضروا عليها اون جينيرال رابيدمون سي ان كومونسال دو لارب ريسبيراتوار سوبيريور سو سا فورم نون كابسولي نون باتوجين في الوقت هذا لا فورم كابسولي لا بلو باتوجين اي ان بارازيت ستريكت دو ليسبيس هومان اش فاو عليها. La transmission, par contre, la brucelle a fait les trois modes de transmission respiratoire, cutanée, digestive. L'hémophilus influenza fait une transmission par voie respiratoire. D'accord? Respiratoire. C'est un cocobacillus gram négatif, immobile, non spoilé, qui m'a connu au début. Les souches virulentes, elles sont capsulées, elles sont à l'intérieur de la donc. Un germe anaérobie facultatif, ou chez les ziades, un hémophilus influenza,
sur les choses de la ligue, il conditionne deux trucs essentiels, deux conditions, avec l'humidité ou l'atmosphère enrichie en CO2. Toutes les deux choses, ils sont indispensables à la croissance. D'accord? L'humidité ou l'atmosphère qu'on enrichit en CO2. Et le moyen. L'influenza exige pour sa croissance les deux facteurs, d'accord, qui sont présents dans la gélose au sang cuit. Les corines, petites, blancs, grisâtres et luisantes, si la souche est capsulée. Il est la souche capsulée, les corines. Très bien. Les caractères biochimiques. Je m'excuse, dans le cours, j'ai pas pu mettre des abréviations là, sur le khaltamizin. Par rapport à celle-là, je suis peut-être de faire. Comme je l'ai fait sur le cours, ça nécessite de faire des abréviations. Mais le moyen, hémophilie, c'est là où je peux te faire. Tu fais la oxyca. Oxyca. Qui m'a brisé la gueule, oxyca noria, la lanaya oxyca suc. Brucellose, oxyca, ça vous aide télévision, elle brucellose, en même temps, tu racontes le hémophilus, oxyca noria. D'accord? Maintenant, oxyca suc. Blarbia, et y tchèbonne. Fusure oxydase positif, catalase positif. Et n'aïe sucre, on a de la drague vire, بزاف مش هما لي سوكي كلهم هادو ليهم بزاف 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 جينيرالمون جينيرالمون نهضرو على لو لاكتوز و لو ساكاروز اي با فيزوج نيجاتيف هاي الفيرمونت با هي بلوتو هاد لو جام اي فيرمونت با لو جلو الاخر لو لاكتوز و لو ساكاروز هاي يا سيدي اللي على بالي انا درتيها في لابريفياسيون اوكسيكا سوك اي با لي زوتر سوك لي زوتر سوك سون بوزيتيف من غير اللاكتوز والساكاروز اكزومبل لو غلوكوز المالتوز الكزيلوز الريبوز داكور هادو كاع غلوكوز مالتوز غزيلوز ريبوز هنا شوفوا ديجا اون كات سكر سما ماشي سكر واحد بوزيتيف ولا باش ما نديرش السكر داكور سما لو فات لي اون فريمون اون غروند كونتيتي دو سكر كي فون فيرمونتي ايسي سما درت سكر بوزيتيف بار كونت اش فيه وحنا اللاكتوز والساكاروز نيجاتيف سي بون سي بون رايحين نهضروا دوكا على واحد العفايس تما جيسبر جوستومون تحطو معايا برك مادام نهضرو في الكاركتير بيوشيميك كاين واحد لي تيست نديروهم يقدروا يسيبارو لنا باش نتحصلو على وي بيوتيب هاد لي بيوتيب نقدروا نيميروهم من ان جوسكو ويت تو ديبون لورياز لاندول لورياز لاندول والاوديسي واحد واحد اخر يقول لك يا مادموزيل ما فهمتش انا فاهمك نورمال اون بو افوار داكو اون بو افوار ايموفيلوس واحد كي بو اتر اوديسي بوزيتيف و ايموفيلوس واحد اخر يكون اوديسي نيجاتيف عجبك الحال ولا ما عجبكش نلقاو ايموفيلوس اندول بوزيتيف l'autre endol négatif nelgao hemophilus aureus positif un autre négatif في الخلطة هذه اللي يعرفوا ستاتيسكي للبروبابيليتي وهالصوالح يفهموا باللي نقدروا نتحصلوا على ويكا وي بيوتيب داكور واحد اندول بوزيتيف اورياس بوزيتيف بصح اوديسي نيجاتيف وقلبها ديوا نقدروا نطيحوا في وي بيوتيب ما نزيدش بيش كو سا Le biotype le plus fréquemment isolé, le biotype 1. D'accord? Très bien.
Madame, femme de on passe à autre chose. Nous les structures antigéniques. Les souches capsulées possèdent un antigène polysaccharidique, d'accord, lié à la capsule. D'accord, lié à la capsule, qu'on lié. D'accord, dont il existe 6 variants. Donc, il y en a 8 ou l'autre. C'est le biotype 8. Biotype 8. Antigène 7. D'accord, très bien. Antigène polysaccharidique lié à la capsule dont il existe 6 variants déterminant 6 sérotypes. Même A à tel F. A, B, C, D, E, F. D'accord. Le sérotype B est le fréquemment plutôt rencontré. C'est moi. Les caractères biochimiques. Le biotype 1, Walin al-Kawa. D'accord, Walin al-Kawa. Walin al-Kawa bizarre. Ou antigénique. B. هذوك الشاب اللي يتفكروا كيقراو لو كور داكور مادام لقينا الكاركتير بيوشيمي هما الاولى وانتيجينيك هما الدوزيام سما هنايا ال A بعد هنايا الدو سما هنايا ال B ماشي ال A ولا ال C ولا الدو انا با بلوس كو سا هذا لي بوليساكاريد هاد لي زونتيجين سون ايدونتيفي بار رياكسيون داغلوتيناسيون بار بريزونس اون بلوتو اون بريزونس دونتيكور سبيسيفيك هنايا كيما اللي كاتبه بيوتيب ان فريكامون ايزولي هنايا بلو رونكونتري سيروتيب بي بوفوار باتوجين اون باكتيري بيوجين زعما كي اي بروديكتيف تاع لو بو تقيح لك ريسبونسابل انفيكسيون فاري بلو سيفير شي لونفون اي لي سوجي فراجيل اكدوا لي يا جماعه لو سوجي فراجيل او لي زونفون شي لي زونفون Les manifestations invasives sont dues à des souches capsulées de sérotype B, biotype A. Les couleurs de l'air, biotype A ou sérotype B, on va parler. Les souches d'hommes chez l'enfant, madame, ont affaire les bizarres à l'enfant. Et je m'en ai dit, virulente, affaire à l'enfant. Il y a un peu de elles sont capsulées. Manifestations invasives capsulées. Il y a un herbata. D'accord? Les souches d'hommes responsables sont capsulées. Et le moyen. نقدروا نطيحوا في دوكا سوا دي ميناجيت سوا ايبيغلوتيت الميناجيت توجور يسبقها دي انفيكسيون دي فوا ريسبيراتوار سو سوفون بريسيدي بار دي انفيكسيون بار فوا ريسبيراتوار سوبيريور داكور ان كومباني دي نيتا سيبتيزيمي سما باش تخمم فيها يعني بوف ميناجيت جا جيب ربي كاين بزاف اللي راه يعرفها اللي راه طايح لي عنده خوه مرض بها لي عنده المهم تسبقو اون انفيكسيون دي فوا ريسبيراتوار ويكون اكومباني بار ان ايتا سيبتيسيميك بالعربيه سيبتيسيميك اونبوزونمون دو سون شغل لو سون تاعك توكسيك elles sont surtout observées chez les nourrissons âgés de 3 à 30 mois. Et je fais voir ça. Justement, l'examen, il va se baser sur ça. D'accord, nourrissons de 3 à 30 mois. Et je fais, méningite, ORL, septicémie, nourrissons de 3 à 30 mois, ou ferons les capsules. L'épiglottite touche les enfants plus âgés. Chauffe. احنا رايحين من الصغير للكبير توجو هنا الان دو سما اي هنا واش نديرو رايحين من الكبير للصغير هنا يا طرواطو تموا من دو لسات ايبيغلوتيت داكور لي سين جينيرو دو سيبتيسيمي ديفيكولتي ريسبيراتوار داكور لي سوش نون كابسولي نون انفاسيف سون ايزولي او كو دانفيكسيون ديفيرس انا نقدر نطيحو في دي سوش نون كابسولي داكور مادام ماهيش بزاف واعره انا اوتيت les otites balakin goulou anaya pour moi je vois toujours tlqa f la famille wahed tfour sghir ando otite toujours otite moyenne aiguë autre infection de la sphère ORL infection bronchon pulmonaire et conjonctivite deux trucs ou chaf sa thani anda une contamination pendant l'accouchement peut être à l'origine d'une infection néonatale généralisée sévère قادر لا كونتامسيون تصرا بوندون لاكوشمون وهذيك يا حسرة هذيك اللي توشي فريمون لونفون بزاف كيتو نوفوني شي لادوس
chez l'adulte, ce sont surtout des souches non capsulées. Même les mains roches des adultes, parce qu'ils sont immunocompétents, il y a des gamatamites en roche PA non capsulés qui sont responsables d'infections chez l'adulte. Il peut être responsable de bronchite ou pneumonie. Bronchite, pneumonie. Plus rarement, on peut observer une organisation articulaire, osseuse, orale, gynéco-urinaire. C'est pas est-ce comme chez Fille, Fleuf, Brucellose, Grangoubline, Codongue, osseuse ou articulaire. Oui. Un diagnostic bactériologique, il y a le prélèvement, LCR, qui met le brucellose, le sang, qui met le brucellose, les sécrétions bronchiques, attention, là, là, mais qui met le brucellose, sécrétions bronchiques, prélèvement de congène, qui fait ce cheval, c'est la sécrétion bronchique. Madame neuf hémophilus, madame neuf infection presque respiratoire, madame neuf transmission respiratoire, très même avec Billy, il y aura des sécrétions bronchiques, prélèvement de gorge. Allez, je vais dire des astuces, c'est de conseil. L'examen microscopique, l'examen direct du produit pathologique est souvent évocateur grâce à la morphologie particulière du germe. La morphologie du germe est un hémophilus, d'accord ? Il est vraiment évocateur. La culture, la mise en culture doit être rapide car le germe est fragile. Attention, le germe tenait, il est fragile. La culture se fait sur gelose ou sans cuite. Là, nous avons un peu de بلا باش ما فوش حاجه واحده اخرى ننساها ماني عارفه انا كيفاش كتبتها مي جو بونس كو مدام برواكن قالتها لنا يعني جو بونس بيسك النهار هذا كي درت فيه الكور الوزامي لي بولي كوبي وكنا نسويه معاها المهم les bacilles gram-négatives, généralement, ils poussent seulement sur gens sur gélose ou sans cuir. Ni ectoen, ni BCP, ni GSF, ni gélose nutritive. Alors, comme je te dis, déjà, on a le brucella, gélose ou sans cuir, là, il y a gélose ou sans cuir. Wallahu ahla wa alam. L'identification, la morphologie, je vous la morphologie, je vous l'aspect des colonies, les exigences en facteurs synthétiques. Détermination de biotype urease ODC endo, une halle urease positive, une halle IGA, une halle IGA. Sérotypage, direction d'agression sur la membrane de sérum spécifique. L'antibiogramme, c'est un examen complémentaire à mesure de la sensibilité aux antibiotiques, notamment à l'ampicilline. Le chouchou, l'existence en nom d'une bêta-lactamase, d'accord ? Et au chlorophylline. Le chouchou, est-ce que le gène, il est résistant à l'ampicilline, là, au chlorophylline. Remarque. Un diagnostic rapide, cadre n'est pas un déroulé. Par la mise en évidence d'antigènes solubles dans les humeurs du malade. LCR, sérum, urine, directive conçue de particules de latex recouvertes d'anticorps anti-polysaccharidiques. Rapidement le traitement. Bref, le traitement, il y a un régime à bourfif. Wesh, il y hémophilus influenza anda toujours faire ظهور تاع la résistance تاع des souches résistantes toujours faire des souches irrésistantes d'accord par l'émergence des souches résistantes à l'ampicilline par production de bêta lactamase d'accord des résistances aux tétracycliques chlorophénicol kanamycine yani wesh dir balak TCK sont souvent associés. Il y a bla les clampicillines ou bla les chlorophénicoles, d'accord, plutôt bla l'émergence de la résistance à l'ampicilline, Z toujours mahan les gars ou des associations à la résistance à le TCK, soit de résistance aux tétracyclines, chlorophénicoles ou là le canamycine, d'accord. Voilà. La sensibilité, elle est conservée, le wesh. Le C2G, c'est un wesh, les quinolons furés ou la gentamicine. D'accord. De rares souches résistent au cotrimoxazole. De rares. Très bien. Le traitement de première intention en attendant les résultats de laboratoire repose sur le chlorophénicol,
D'accord? Soit sur cévalosporine non inactivé par la bêta-lactamase. On a vu que c'est pas fou. Pour finir, on a vu qu'il y a des choses émergentes. Ça, c'est un traitement de première intention. Ou cévalosporine non inactivé par la bêta-lactamase. C3G. D'accord? La céphotaxine. Le céphotaxine. D'accord? Le céphotaxine. La vaccination, je vous vois, comme Hajar FIFA. D'accord, شوفوا هم لحادي والسلام ورحمة الله تعالى وبركاته.